TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut. Unammisut malinnaaffigut tassaapput GSS Nuummiit aamma Norsaq HC Aasianniit. Muminnermi Norsaq HC 12-eraarluni siuaqqavoq, GSS quleraartoq. Aallartinnginnerini immaqa kikkut tamarmik ilimagisimanguatsiarunaraluarpaat GSS uani siuaqqalluni inissisimassasoq. Qularnanngitsumik eqqarsaatigissagaannilu Norsaq HC ullut marluk kingulliit sakkortuumik unamminikuusut ullumilu aamma unammereernikuullutik. GSS-ilu ullut marluk oqaannarani eqqissisimaarnikuullutik. Kisianni aamma killormut sunniuteqarsimasinnaagamik taamatut sakkukitsunik marloriarlugu unammineq GSS eqqarsaatigalugu taamaasillutik aallarteqqinnissaq sivisulaarsinnaalluni. Joo. Kisianni aamma unamminerni allanut takereerparput. Unamminerni allanut takisareerparput, GSS-i anden halvlegimi sukannereerpasittartoq. Takussuarput unammineq allat assigalugit GSS anden halvlegimi kinguaqqanertik mumissinnaassanerat. Ala, nerrivissuarput nakkangajavikkami. Avasillariartorsimagami. Yes, unammisut takanna piareerluinnaqqipput. Norsaq HC aallarteqqaartuuvoq, una arsaq isertissinnaasuugunikkit tassa siuaqqanertik alliallatseqqissagaluarpaat. Isersimaqqaartartui iseqqipput, aallarteqqipput. Unamminerup immikkoortuani siullermi qasuersaallattaareerlutik. Mikkel Ostermann. Qaffasut isertitseriartitsisussanngortitsivoq. GSS-imilu Taani Brandt aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taani mianersortariaqalissaaq aappaluttuligaassanngikkiga. Nå, frikast. Ja, aatsaannguaq sungiusaasut oqaloqatigiitsiarneranni Norsap sungiusaasua qularnanngitsumik oqarpoq allannguiniarnatik aamma ingerlalluaramik allanngortitassaqarpallaarnatik. Kisiannilu Johannes Kreutzig nassuerutigaa Norsakkut pikkorittut aammalu nammineq tupatsitaalaarsimallutik. Taavalu uku Mikkeli aamma Musa unamminermi eqqummaariffigineruniarpaat. Tassa taakkuulluinnaramik annermik aallartitsisartut, aallaamatitsisartut. Ippassaq soorlu takereerparput Musa unamminerup naajartulernerani aappaluttuligaagami pingajussaa anisitaanermini Norsap arsarnermini maqaaserpasippaa. Ja, Musa qularnanngivissumik uku arsartut aquppai aammalu ittoqutaalluni uani holdimi. GSS takanna. Qanormaanna Inukit. Inukitsoq Søholm. Søholm. Assiillualaavippoq aasiit. Uani tassa Kreutzig oqarfigaara quleraaginnaqqavusi qanoq allannguiniarpisi. Aa, tassa isertitassatinngooq isertiinnartassavaa periarfissaqaramik kisiannilu takuarput. Inukitsoq Sørensen qanoq tigooraalluartigisoq. Inukitsoq målimiillaqqeqigami. Ui. Fod. 2 minut. Unamminerup aallartinneraniit suli isertitsisoqaqqinngilaq. GSS takanna arsamik turneringssorujuuvoq Andreas Lorentzen, Miki Hallmann, Luka Hallmann, Miki uterteqqillugu. Tassa GSS-ermiut massakkut arsartumik ataatsimik ikinnerugamik naqqilaga. Andreas tassa qularnanngitsumik taamatut misileeqattaassasoq ilimagisinnaavarput. Una paarsisuni anisitaatinniarsarisissaassavaa. Una misilit uani mand mod mandernera. tamarmiunerminni misilittuugunikku soorlu tulluassagaluartoq, isolerimik taasarpaat tassa Aqqanukalu Andreasilu tassani bakkimi marluinnanngortillugit sinneri allamut peerseriarlugit taavalu takullugu tassanngaanniit anisitaasitsisoqarsinnaanersoq immaqaluunniit målimik pissarsisoqarsinnaanersoq. Inukitsoq Søholmip målimiilluarnerani soorlu una GSS-ikkut aamma uniillattaasut taavalu stolpillattaallutik. Uani takusinnaavarput Nuka Heilmann aammalu Miki Heilmann, Mikkel Ostermann aammalu Musaangu Ostermann siuaqqaffigigaat unamminermi peertinniarlugit. Taamaasilluni Aqqanuka Andreasilu kisimiilerlutik unalu ilimagissavarput Aqqanukap qaangeriaanerani Andreasip quleriarnermi arfineq-pingasoriaq ajugaasassagaa. Tassa GSS sassasissimik aamma assersuileqqaarpoq massakkut. Takussuarput Norsap tamanna unikaallaatigissaneraa imaluunniit iluaqutigiinnassaneraa. Ippassaanikkunni GSS Nagdlunguamut unammimmata muminnermi 12-12-eqqaariarlutik takuarput mumereernermut kingorna qimakkaat taamaalilluni måli qulit sinnerlugit ajugaallutik, pissanganarpoq uani aamma taamaalisoqassanersoq. Ai, isuani Inuujuup qularnanngitsunik takusimasuugunik isorpiaani aakani freeqqagaluarpoq. Aqqanuka Unterberg Reimer unamminermi mumereernermi isertitaasoq siulleq isertillugu. Uani Norsaq HC 13-eraartippaa. Qeqqaniittup qarsorluarnerani Andreas tiguartilluni sinnartoorami taamaalilluni Aqqanuka kisimiilerluni. Inukitsoraasiit annaassillualaavippoq. Andreas iluatsitsinerusaraluarpoq unamminermi allani. Uani unamminermi suli isertitsinikuunngilaq. Inukitsoq annaassillualaavikkaluarpoq kisianni Iqalunnguaq Christiansen akornusersorneqarsimammat takanna GSS-ermiut strafferlutik isertitsilernerani Carl Frederik Junior Frederiksen iserpoq. Presseqangaatsiarpoq isertitsinissamut, pissanganarpoq arsarluarsimarisoq Inukitsoq målerfigisinnaassaneraa. Aamma isertippaa. Malitassaqarami. Angajua oqarpoq. Carl Frederik Junior Frederiksen. 11-13. Aajukua tassa GSS-ikkut 3-2-1-imik assersuipput. Nii, sassasingaatsiaq. 2-4-2. 2-4-2. Takussuarput Norsarmiut tamanna qanoq arsarnerminik. Sunniuteqaatigissaneraa. Oj. Uani takusinnaasakka malillugit allaanngilarluunniit Norsakkut ullumi unammisimanngitsut. Uani ingattarserpallaarujorujussuarpoq Aqqanuka. Kusananngilaq, første halvlegimi aamma Mikkelikkut takuagut taamaaliortut. Naamik. Uggornarpoq unammineq taamaattunik assiliartalersorneqassappat. Massakkumut unammissat taakkoqqissaat finalissasuugunik nuannissagaluaqaat. Ja. Qanorli uani unamminermi Norsaq ajugaasuuguni taamaalilluni pissartaajuaannarsimasoq. Yes. Ukiuni tallimanngulersuniusoraara. Finalilertuugunik pissanganassagaluaqaaq. Ila. Kisianni suli minutsit 24 amigaataapput. Assut Inukitsoq arsarluarpoq. Unammilluarnerpaatut toqqagaanissamut aamma imminut innersuuttutut oqaatigineqarsinnaavoq taamatut ingerlaannassaguni. Suli 13-11. Minutsit arfinillit sinnerlugit ingerlareerput. Målit marluinnaat isertinneqareerput. Arraa! Ei! Oj, taanna piareersimanngitsuulaarluni. Akuinnarlugu. Ungasippallaarami. Taanna. Inukitsoraasiit. Taanna. Itigajuittorsuaq. Itigaqattaarpoq aamma. Qularnanngilaq inukitsoqanngikkaluaruni Norsakkup kinguaqqasimanissaa ilimanartoq. Inukitsoq assorujorujussuaq arsarluarpoq. Imatut niuni kiverujussuarlugu immaqaluunniit ingilluni pineq ajorpoq, assut utaqqillaqqippoq. Andreas uani nukittunerungaatsiarnini oqimaannerungaatsiarnini atorluarpai. Taakkorsuit angutit marluk qeqqani GSS-imi assersuisut aporfigalugu mattugunarnermi. Ja. Ajorinngikkakka kisianni oqariartaaseraanni atortoruit taakkorsuaanerarlugit. Tassa angitikkataarsuugamik. Uani Eqalunnguarlu Taani Brandtilu mianersortariaqarput, marloriarlutik anisitaareernikuupput. Oj. Tassa imminnut assut presserluarput holdit tamarmik. Aakakku GSS-ikkut eqqissivillutik saassussineq aallartisarnialerpaat. Uani Johannes Kreutzip misilittariaqassagaluarpaa. Ja, ingerlaannaq Norsakkut takullugu Andreasimut Mads Henrik siuartippaa. Tassa taanna eqqartugara. Ai. Isolererlugu Andreas maannertillugu mikinerusumut uunga Mads Henrikimmut kisiannilu. Norsakkut assut silatunaaqaakka ingerlaannaq Mads Henrik Andreasi peerpaa. Pissanganaq nuanneq. Oj. Akanna GSS sungiusaasuata Johannes Kreutzip arsartuni silataani peqquai. Assut Norsakkut isiginnaarlutik nuannerput GSS-ikkunniit imatut anginerunngillat kisiannilu assut unammillerluaqaat. Assut holditut aamma ikioqatigiilluartaramik. Andreas Lorentzen kiisami unamminermi uani isertitsilluni GSS 12-eraartippaat. Sunaaffaana taama ajornanngitsigisumik Inukitsoq målerfigineqarsinnaasoq. Uffa taamaattoqanngivissoq. Ja. Assut GSS-ikkut sassasillutik assersuinerat Norsakkormiut akimmiffigeqqavaat. Taamaakkaluartoq Mikkel Ostermanni aasut. Isertitsivoq. Norsaq HC 14-eraartillugu. Una Mikkelip ilimananngitsukkut isertikkiagaa. Assut kusanarpoq. Andreas aallartinnialerunarpoq. Tulleriit marluk pingaarutilissuit isertippai. 13-14 GSS-imut. Aatsaannguaq isertitsinngilaat taanna eqqarsaraluarama suli isertitsinngitsoq soorunami allamik misiliinianngitsoq kisianni qujanaqaaq oqannginnama aallartippasilerpoq. Norsaq HC-rmiut arsaqarnatik arpaleraangamik periarfissat takkuttarput. Ai. Aqqanukaq quaattoorami. GSS unamminermi uani naligiilernissaminut periarfissaqarlutik massakkut isertitsiniarsarisussanngorlutik saassussiortarput. Takussuarput iluatsissaneraat. Uani isumaqarpunga nammineq naliliisinnaanera atussagukku GSS Norsaq qimaleraa. Tassa Miki A. Heilmann isertitami pingajussaa isertissuuvoq, unammisut naligiissilerpaat 14-14. Pingajussaanik isertitsisuuvoq Miki A. Inussivimmi isiginnaartut assut aamma nippassimaarput. Aggressivillit avasingaatsiartorsuarmik Norsaq HC-kkormiut tunioraapput. Aqqanuka aamma aalassarilluinnartussaarami isertitami tallimassaat isertillugu Norsaq HC 15-eraartippaat. Aqqanuka sukkasoorujussuuvoq assut timiminillu atuillaqqilluni. Assorujussuaq. Nammineq anginerusut aamma qaangersinnaalluarpai. Ui. Andreas Lorentzen immikkut takanna Aqqanuka paarivaa. Tassa marloraarniariartoq ingerlaannaq peersinneqarpoq Andreas. Ulorianaqitaali, makkua. Allat aajuku Mikikkut Daanikkut inissarujussuarmik tunineqarput. Aamma Lyberth. Tassa GSS-ikkermiut arsartui aalassarikkamik. Tamarmik immikkut isertitseriallaqqillutik immikkut taamatut ataatsimik paarsilernermini inissaqarlualernertik aamma atorluarpaat. Ataguli una Norsaq HC iluatsissaneraat takussuarput. Ai, ala, Lars Ole aallareerami. Lars Ole Lyberth. GSS-ikkut unamminermi uani siullermeerlutik siuarpaat. Soorlumi, soorlumi. Aamma soorlumi eqqissiallaatiginnguatsiaraat. Assiliaq takusareernikuusarput GSS mumereernermik kingorna taamatut sukattarnera kontrartaalerluni. Akeqqat qasuuminerat atorlugu soorluuna takoqqinnialeripput uanga nammineq taama ilimagaara. Taamaariaannaavoq. Kisianni neriunniarta unammisut taamatut naligiikannerlutik ingerlarujuussasut. Assut aamma nipilersuut appittagai nuannivikkamik isiginnaartunut qiimmatsitsisarput imaluunniit qiimarujoortitsipput. Unnuk Batman. Tallimanngorneq. 16-15 GSS-imut. Victor Lennart Sørensen. Norsaq HC, team timeout. Arlaannik iliuuseqartariaqaleramik GSS taama sassasitsigisumik assersuinera pillugu. Pulanaveeqqagamik arlaatigut nassaartariaqarput, qanoq målinik pissarsisinnaanissaq pillugu. Assorujussuaq, GSS-ikkut taamatut massakkut sassasissumik assersuilernertik Norsamut unikaallatsitsivoq. Uani takusinnaavarput Muusarannguaq Ostermann Søholm ilani oqalukkai. Tassa taanna qarasartarivaat taama oqarsinnaagaanni Norsaq HC-mi. Taassuma aquppai ulapippallaaleraangata arsartutsilaarlugu Ole eqqissilluta arsarniarta, soorlu taamatut ingerlappaa Muusap forsvarimilu ikinnerugaangamik imaluunniit amerlanerugaangamik qanoq assersuinissaq aalajangertarlugu. Muusarannguaq assut spilforståelsigippoq. Assut. Atagu, Norsaq HC una arsaq isertissinnaasuugunikku unammisut naligiileqqissinnaassagaluarput. GSS-ermiut ilaminut tunniusserialersut Norsaq HC-minngaanniit akornusersorneqaramik takanna GSS-miut frikast. Isak Olsen aamma isertinneqarsimavoq målini takanani. Ja, Patrick tigusivallaannginnami. Aali Brandt. Piareersimaffigilluarneqarami unitsinneqarpoq. Nuka Saamimmik isertitseriaraluarpoq. Saamiinnginnami soorunami sakkortuallaanngitsumik. Andreas Lorentzen. Isertitami pingajussaa isertillugu GSS 17-eraartippaa. Norsaq HC-rmiut suli 15-eraaqqasut. Norsaq HC mumereernermi pingasoriaanik isertitsinikuupput, minutsit 15-it massakkut ingerlareerput. Illuanili GSS-ikkermiut arfineq-marleraarnikuupput. Tassa oqarsinnaavoq GSS-ip assersuinermini allanngortitsinini assut iluatsilluaraa. Taamaakkaluartoq aamma Luutak Olsen Norsaq HC 16-eraartillugu isertitani siulleq isertippaa. Taanna arsatigiinnavillugu måleriartoq. Aammalumi iluatsillugu. GSS 18-eraartillugu arfinilissaanik isertitsisuuvoq. Taanna! Kuuta anillalluni immaqa ilani ikioriartortarsinnaagaluarpaa. Aappaatigut kisianni aamma taamatut iluaniinnermini forsvari marluk utersimatippai. Anillakkuni killormut aamma sunniuteqaannarsinnaammat. Avasippallaarunnaarput. Lars Ole aasiit. Lars Ole arsaq akuunnaavillugu tassa pissillinnguulerpoq. Isertitami tallimassaa isertillugu GSS 19-eraartippaa. Tassa una assiliaq aatsaat takulinngilarput. Taamatut mumereernermi kingorna GSS-ip nukissaqarnerunera aatsaat takulinngilarput. Tassa GSS holdini allanut naleqqiullugu iluaqutigigamik taartissamaatai. Tamarmik aamma nukittulluinnartigigamik taamaattumik arsarnertik allanngortippianngikkaat arsarnermi qaffasissusaa allanngortingaarnagu paarlakaassinnaasarput. Holdilli allat sanngiiffigilaartarpaat ilaatigut paarlattussamaatitik isertikkaangatta. Unamminermi GSS imatut paarlaarujussuanngilaq arsartut sisamat suli isernikuunngillat Karl Frederiklu isillatsialaaginnarnikuulluni. Hector Lennart Sørensen periarfissangaatsiamik pissarsigaluarpoq. Andreas. Ai, inukitsumaasiit assingajaavikkaluarpaa. Tassa taanna Andreasip takulluarlugu Aqqa Nuka aamma kisimeeqatigeriaramiuk ingerlaannaq unammillerpaa. Takulluarlugu. Muusarannguaq. Ai, isertinneqartarpoq Aqqa Nukallu tunniunnerluni. Tassa. Magu. Qasunerup ilisarnaatai Norsakkunni takussaajartulerput aappaatigullu GSS-ip nukkakkaluttuinnarnera. Tassa Norsakkermiitut tunngassanngilaq qasiartilissagit. Ja, taanna måli aamma kuuginnalerput GSS-imut. Sorianngitsoq målinik tallimanik siuareerput. Taamaakkaluartoq Norsaq HC-rmiit assut kusanartumik aamma takutitsipput akiuulluaqaat. Ilumut. Taama ullut kingulliit marluk pingasut sakkortutigisumik unammisaqattaareernikuullutik suli nukissaqaqaat ullumimut aamma unammereernikuullutik. Kusanaq. Sulisarnerat takorannersorujussuaq takiteqqippaa Norsaq HC. 17-eraartillugu aappassaani isertitsivoq Aqqaluk Sandgreen. Oj! Una unitsinneqalaartariaqarpoq. Ulorianarpallaaqaaq. Unaana. Arraa. Tassa arsaq stregimut tunniunneqariartoq. Ornipalluttarpaat. Aqqanuka. Uppinnermini. Maluginiarpara uani unammersuarnermi uku natermi nippunneqarsimasut Bang Nordicit quaaffigineqallattaasut. Misileralaartariaqassapput. Ulorianarpata tassaniittussaassanngikkkaluarput. GSS team timeout. GSS team timeout. GSS målinik sisamanik massakkut siuaqqavoq. Isigalugit paasiniaraluassavagut suna oqallisigineraat. Soorluuna saassissisarnertik eqqartorneqarpasikkaat. Fjernsynikkunngorpoq saarpiarsinnaannginnamitigut. Nipitinerilaamik oqalunniarsarigaluassuugut tassa. Isiginnaartut aamma nipikinnginnamik. Aap, aaqqissuisut ilaat oqariartorpoq fjernsynimigooq niperput ersarippallaanngitsoq. Nipitineriarlavassuugut. Andreas Lorentzen qasuersaartinneqarpoq, venstre backimilu isertinneqarpoq Carl Frederik Juno Frederiksen. Isersimarpiarnikuunngilaq unamminermut taama sukkasuumik ingerlasumut. Qanoq iseriarnissaa pissanganarpoq. Suu, aallarterivissamut. Aatsaaginnaq timeouternerani GSS-ermi isiginerani, soorlu annermik eqqartorpasinnguatsiarpaat saassissisarnertik, tassami uani assersuineq iluatsilluaramikkit. Ja, qanoq periarfissaqartiginerlutik Johannes Kreutzip arsartunik oqaluuppai. Minutsit 3 sinnilaaginnarli unammineq. Minutsit 3 sinnilaaginnaleqqapput unamminerup naammassinissaanut. GSS 22-raaqqavoq. Norsaq HC 17-eraaq. Assut nipilersuut eqqorluarlugu appinneqartoq isiginnaartut qiimmallaatigaat. Assut. Isiginnaartut qiimallit nuanneqataapput aamma. Taanna Brandt. Suminngaanniit puttuteriataarneq kanna Carl Frederik Junior Frederiksen. Assut nilliasorujussuuvoq, anigami qularnanngilaq. Nuannarinngilaat taama sivisutigisumik anisimatitaanini. Arlaannik anisitassaqarluni nilliangaatsiarpoq. Immaqa iserusuillarlunilu. Ja. Kusanavissumik Nuussaarannguaq Ostermann Søholm, nukkamik Nuuniup Ostermann Søholmimut arsaq tunniullugu. Nukaata arsaq isertippaa. Oj. Milo uakaanngersimariarmat Dani fløjimukarsimagami. Dani højre backimiittuaannarmat Nukap tuneriaraluarpaa. Dani tammariataarsimagami. Norsaq HC una isertissinnaasuugunik qanilliallaqqissaagaluarput. Assorpallaarami. Ai. Mikkili. Ai. Periarfissangaallu. Isak Olsen qulaatilaannguarlu. Takanna GSS-ikkut systemimik ingerlatsissanerput. Takusinnaavarput Frans venstre ingerlakkaat. Uit! Annisitaavoq soorunami. Otto Larsen juniori måleriarteqqaarsimasussaagaluarpaa arsarneq unitsinnginnerani. Fordelsregel taanna atorlugu. Mikkel Ostermann. Norsaq HC. Arsartumik ataatsimik ikinnerussuteqarlutik minutsit tulliuttut marluk arsartissanngorput. GSS qanoq atorluarsinnaassanerpaat amerlanerussuteqarnertik massakkut målinik tallimanik siuaqqapput. Carl Frederik Junior Frederiksen. Afleveringsfintilaariarluni imminut inissarseriarami. Uani Aqqaluk Sandgren salloquttarpaa fløjimoorniartuusaarlugu taamaasillunilu periarfissamik pilluni. 24-18 GSS-imut, minutsit arfineq-marluk qaangiuppata unammineq naammassissaaq. Ai. Tassa uani takuarput Milo anisitaanngitsoq, sanillersuutissagaanni immikkoortup aappaani qanoq pisoqarsimanersoq Eqalunnguup isikkamini attormagu uani Milo talini nassarlugit. Uani kusanartorujussuarmik Musa assersorpaa. Aatsaaginnaq illuatungaani Aqqanuka isertitserialersoq Eqalunnguaminngaanniit Soorlu sarminneqangaatsialaarunaraluarpoq. Andreas. Andreas. Ja, sarmillugu saleqqutereersoq pigaluarpaa. Aa, frikastertissaassagaluarput. Unammisut imminnut ungasillilaariarmata isiginnaartut aamma nipaaritiallapput. Lars Ole timmeralaaginnaleqqagami. Lars Ole Lyberth isertitami arfineq-aappassaa isertillugu GSS 25-raartippaa. Carl Frederik isereernermi kingorna Lars Ole marloriarluni taamaattunik annertuunik periarfissippaa. Siullermik periarfisseriarlugu tulliani periarfisseriartuusaarpaa. Imminut. Taama, ja, allanngorartillugit. Tassa Andreas Lorentzen arriinnerilaarami taava junior iseriarami sukkassitsineq atorluarpaa assut. Assut Norsakkuulluni periarfissarsiorneq ajornarpasippoq. Imatut silataaneersinnaasunik qangattarujussuartartunik amigaateqarput. Kisiannilu sukkaqigamik pikkoriffitik nalunngilluarlugit atorluartarpaat. Aajuna Miilu. Aqqanuka qasuersaartinneqarallarpoq. Tupinnanngitsumik aamma qasissagami. GSS-ermiunut ukua fløjini saamittaqarunanngitsoq. Ilumut. Joo, bænkimiikkaluarpoq. Bænkimiippoq. Bruno Bergeri. Suu. Kisianni Miilu isersimatiinnarneqarpoq. Taneqartillugu pingajussaanik Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Pingajussaanik isertitsisuuvoq. Aqqalu! GSS-ikkermiit. Carl Frederik Junior Frederiksen. Qasserneqalaavissorlutik unammineq immikkoortuani siullermi. Eqqissiallakkiartorujoorunarput minutsit. Ja, tallimaajunnaarput, målinik ingallit arfinillit. Uani unamminermi ajugaasussaapput taanna minutsini sisamanngulersuni arfinilinnik kinguaqqanissaq GSS-imut ajornarpasippoq. GSS taamannak 66-imik assersuinertut ingerlaterujuinnarpaat. Taamaakkaluartoq systemeqarpoq aasiit Norsaq HC. 20-aartillugu Kuutak Olsen aappassaanik isertitsivoq. Uani GSS-ikkut ajugaanissartik qulakkiipajaariaramikku eqqissiimigamik assersuinerminni. Oj. GSS team time out. GSS team time out. Soorluuna uani Kuutak minutsini marlunnik anisitaasinnaagaluartoq. Ila. Aamma eqqugasiatigut taamatut. Taava Nuka strafferluni aamma. Straffertitilluni. GSS-ikkermiit sungiusaasua. Malik Qanorooq, Johannes, tusaasinnaavit, tusaalaarpit? Naamik, nipilersuut nipitunermik tusaanngitsoorpara. Kisianni soorlumi aamma annermik saassissisarnertik eqqartorpalippaat systemit. Taallatsiarpalippaat. Kisianni paasinngitsoorpara naammagisimaarininnersoq imaluunniit allannguutillunik piumasaqaateqarnersoq. 26 minutsit 40 sekundit unammineq ingerlareerpoq. Ai. Inukitsoq inissilluartaqigami Inukitsoq Søholm. Tassa aamma isiginnaartunut nuannarineqangaatsiarpoq Inukitsoq. Unammilluarnerpaatut toqqagaassaguni pissusissaminiissaaq aamma. Aap. Aajuku systeminik ingerlatsipput. Ui. Skridt. Ai, ai, ai. Uteriisorujoorlutik iluatsippaat. Norsaq HC. Tassa Norsaq HC kinguaqqagaluarlutik isertitsigaangamik nuannaarpaluttorujussuusarput bænkiminngaanniit.